martangnya mahita. Dami ni di batana sumurung siyan saluhu na roha. Ima na mga ramoti ati-ati ro pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Amen. Hatani di batani hita ima nata surat di buku 5 Musa bidu 10 lalu. Mamuka siyan ayat siya 1 ayat 14. Tangyo kamu mahatani di batang. Ia dung masuk ho tutano silihonon ni Jehovah di batam tu ho. Dan jari ho marsyajar mangulakon maniru bias-bias na niulakon ni akabangsoon. Nasotupa adong jupang di tonga-tongamu. Sahala na pabuluson anak na manang boruna siyan api. Manang halak pangaruding, manang si jujur ari, manang si tabasi ulo, manang parsibalik mata. Manang si bahin panutupi, manang partudung, manang namanukun begu ni namate. Ay marbias-bias itu tulo rohan ni Jehovah mida sa luhut halak. Akka na mangulakon si songoni. Jala ala ni bias-bias akka si songoni pabalion ni Jehovah di batamma akka bangsoy mardupuko. Iko sudinggado anggo mardongaton ho Jehovah di batam. Ay bangso parbigu akka si suluhong. Somaldo na sida patangi-tangi hata-hata ni si jujur ari doho pangaruding. Alay dang songoni pangalikon ni Jehovah di batam anggo tuho. Ima sa amok kadonga saha porsyaw. Secara di ngolu ni jolma adong 2 hagugoon na mempengaruhi ngolu ni jolmai. Jala mamukka sen na julu sa tunuaing. Terus doi na mempengaruhi. Ia haguguni ima somal na tahatahon. Hagugun ni di bata dohot hagugun ni portibion. Na 2 haguguonon say masiray-ray na doding ngulo ni jolma. Molo dihilalahira na somargugu na siya di bata lako mamusi ibanan tuha guguun na siya portibion jala siya balik na molo makilala ibanan siyang gugu ni portibion romu si tuha gun di bata idobayan na siya tabigi padohan di partikyanon manuk kuntu namalo ninna rupani. Jala molo adong sada sahit manang dang jupang malum siyan dokter manang siyan medis. Pitorodo nang akasisolhot manang keluarga majujui asalao marubat. Imana na marubat huta manang lao manuk kutudatu. Imana sejuk masa dingulu sinwain. Jalamukka ditopa di bata. Jolmai sada siamu latehonon tu di bata. Dilehos sada kebebasan menentukan dan memilih. Ise do natalup seolotta tu ise do hitalao jala aha do si pangasahonotta hagugun na siya debatado manang na hagugun na siya portibion jala masay argado si tirotta songon na binayan ni si Joshua lako manogunogu bangsoy markiti hata pilitamuma
Walay takas do dido ibana alay anggwa hulo dongaku sa bagas Jehovah do oluan nami. Lapatan nadang mga sahun gugun ni Portibion alay mga sahun debatan. Lapatan ni sada komitmen manang sada tujuan asa unang marlaw nakaporsyaw ni Jolmay. Mamuka na julu satu sadaryon sa totong do perarat na taida pangulahonon nang di praktek ni haporsyaw na sa totong ima dua haporsyaw sipata lau tu Portibion nang sipata roto di bata dang merdebar na di huta manang na di kota dang merdebar pejabat manang intelektual manang akan har biasa dang merdebar jol mana pukus manang jol mana mora salukdo pe tong taida gudak kalak na mempraktekkan haporsyaon na songoni dia makadong sa haporsyaon masay menaharik situtudo di tema ni Jamita Sadaryon Ima na madok monang mardupon kuaso hagul hapon. Menang atas kuasa kegelapan. Siya tema ni Minggo sa luhu nalak Kristen bohado makamonakon maralohon aka huaso ni hagulapon. Siya lanung nga gurang jolma na di parhatoban huaso ni hakulumon di partikan wayon. Manusia terperdaya oleh tipuan iblis dan melakukan apa yang dikehendakinya, dan manusia banyak kembali kepada iman kepercayaan yang sering kita sebut dengan okultisme manang marhaporsyaon tuguguni Portibion. Di bagas at turputon nung amasay di tonga-tonga ni bangsa Israel. Dang puas na sida di pasu-pasu na nilihon ni dibata. Jala di sido muse na sida jut. Gabi mardibata ho siliban. Manang mardibata ho Portibion. Manang mardibata ho nabina na pinukkan ni tangan. Molo taida di bagas at turpukon holad daw si Musa sen nasida holad naik si Musa tulog sinay holan oti nasida pay maon pitor di paksa nasida do siyaro mabayad di bata kanakanaan mabayad di bata siya lubu mas asabuy majalgugo nasida asa adong si sobaw nasida. Ape sa sitong nanunga tugsikop niya dileo de bata. Pasu-pasu tu nasida. Nunga sikot dileo de bata pasu-pasu tu hita. Ima ba na setalu. Taida bangsoy makamunakon aka pergumulan. Ala totong do pese madabu nasida tu namar de bata bal. Madabu do penasida tu hari ima tu kepercayaan na okultisme. Alani dia makadong sa haporsyaw di bagas at turpu tau sada siyan hata. Nama sekoras na pinasa ni si Musa tu bangsoy. Uju di pardalanan na sida naung haruar siyan parhatubanom Mesir. Alaya dorang so sa na sida dorang so masuk dupe tu tano bagay manang tano parpadanan tano kananing. Dilehon debatama tu na sida. Sada aturan na baru si ingoton na sida. Iya dung masuk ho tu tano si Leon ni Jakuba di Batam. Ima tu tano kanani. Dada ala ni gugu ni bangsoy upay na boy na sida tol khas tu tanoy. Dada ala ni parsaura manang ala ni hamalon na sida. Alay neng gabi doon di Batado.
asatano den Jehovah tu debata na sidang. Ima pakyonna jala beregon na sidang. Debatado na marhuaso di si. Debatado na mga lehot tano'y gabi. Ima parmeanan ni bangso Israel. Inganan na sida. Tano na tarpasu-pasu inganan hawaran ni susudo sito ni luba. Dan jadi na sida. Marsyajar. Mangulakon maniru bias-bias na niulakon ni akabangso na adong di humaliang na sidang. Sa bulus beringot ta memang gudang bangso na binulus na sida na ditiki haruar siyang Mesir. Ima bangso Pinisia, bangso Kanaan, bangso Amon. Nasay jut gawi mempengaruhi manang di paide dan nasida. Jalamolo tay payhutihut akka ulaw ka hulumun gabi dihutun nasida ma siyan bangso akka na asingin. Ido ben natakasma di bagasat turputong dioray si Musa matu bangsoy na parjulu takas di ayat 10 na so tupa adong jupang di tonga-tongamu sa halak na pabuluson anak na manang boruna siyan api. Lapatan ni ala masa do pabuluson anak manang boruna siyan api. Namar lapatan ima gabi songo tumbal mempersembahkan anak laki-laki atau perempuan sebagai korban. Pabuluson jolma sian api lapatanna pengorbanan seseorang menjadi korban bakaran. Ima hasomalan na dipaki humaniang bangso na jut mempengaruhi na sida ima bangso si Pilibigu. Jala hasomalani marulu mudope Muse satu masa ni si Musa na terjadi na masa ini. Jala iyo benay pasahat hataon. Sada sitio pun nata manang sitio pun ni bangsoy. Didok dihagiyod Jacob do na masa akan napabulus anak siyan api. Manang lapatan ni bahwa Tuhan membenci manusia yang mempersembahkan anak menjadi korban bakaran kepada dewa atau kepada ilah lain untuk sebagai tumbal. Idana ditulung Musa 10 ayat 20 sada. Alani dia kadongan molota aplikasi hope sada pamilihon na nilion ni si Abraham anak na si Ishak. Nampe disuruh Jacob si Abraham memilih anak na si Ishak gabi pilih si tungon. Ima sada ujian na pinamasa ni Jacob tu si Abraham. Jala sudah do masa si Abraham mapain si Ishak gabi pilih si tungon. Ala Jacob sa diri do patulo sikap ni anak biru-biru. Lapatan na dang nanaing songoni do honon ni. Trupukot tutonga-tonga ni bangsoy alay ima na bersifat tradisi na tongo masa di bangso Pinisia na tongo masa di bangso Amon do halak Kanaan na di patuba bangsoy mamilihud jolma gabi pilih situ tungon tumolok manang tumilkon imam di batana si sobon na sida ima di batana di habiari na sida hidup ben na di orai di bata marhite si Musa masay maralo do itu pati ni di bata jala ditonahon asaw ng masabi na songoni unang adong be mabay jolma gabi tumbal na jolma. Napaduahon dia magkadungan na pinasahan ni Turputong unang masabi ima pangaruding manang si jujur ari si taba si ulok manang persibalik mata si bahin panutupi partodung manang manukun begu ni namate ay dihagiyod Jacob do halak akan na mangulaw si songoni. Jala ulaw si songoni bias-bias si tutu manang kekejian do itu de bata.
Jala de batasa diri do napabalikon akan namangulahot si songoni. Pangaruding molo didok rupani ima tukang tinun. Ditikin aja kurang dope namangulahon akan songoni tong di songon na jinaman ni si Musay satu sunari. Isarani i moro mago kabarangna manang mago horbona itorlau do tudatu manukun jala isukum Musay mang isa do nama buat didok datu ima Musay meragam akka jawaban jala songoni do nang molo masa sahid mono dang malum HP namar say gula do didok ma aji turtur idok mana binain ni halak ima halak molo manukun akka uti-utian ima molo halak na manukun namar pangusadean tuhaguguun ni Portibion bahkan no para alani na manukun tugugu ni Portibion manang tuaka uti-utian sipata gabi ditiudu mahalak nama bain ni dituru mahalak gabi perbigu gacang gurang dope akka tudukan baka gurang dope akka nama sataringo tu akka sai na di gada-gadai molo maol muli boru manang anak sipata gabi lao ma marpanganukut tu pangaruding manukun ahado hangalanna didok Musay alahia marmacam-macam alahia songonon dipangidopung na sonon alahia mate songonon meragam di pedok akka alasan akkaima na dia suguh ni debata jala akkaido si pabalion ni debata ido benaido di bahasa tuputon hata pabalikon namar lapata doi martudu-tudu tu pangdonganio pangodion jala naso tupa songgop akapakorhon ni huaso na mangulaw si songon itu bangsoy ay jahuba do na mangodio bangsoy nampe akka bangso na humaliang sa mangulaw ni alayang go bangso Israel dang jadi mangulaw ni las marhide turpukon talumobi ay sa purbaton nung atakas di pa adap tu bangso Israel ima songo bangso na pinilit na so jadi parsido di akka ulaw si songoni ala akka ulaw na mariswang dus ulaw si songoni jala na so jadi boyhot mapartahat ton akka ulaw na songoni be jala unang be mangulaw hagulomon manang has pilibikon alayang gojakuba di bata manotong doi rodi saliling nililing na guguna do huasona jalan na somar persohotan idoy benda taingot hatan di bata di Galatia 5 ayat 21 dang teanon ni akan namangula ko si songoni harajaw ni di bata dang patut akka halak naolo do pe porsia tokka hasipilibikuon laumani akkarajaw ni di bata atong di paingot turpukod do tuhita asa totok kita tapadao ma akan amasa tapadao ma sifat-sifat na totong dope ima mangasakon ngolu pangarudingon ngolu nasa totong olo lao martodung napatuluhon dia makadongan di ayat 10 sade takas doridok unang masabe manukun begu ni namate sahat zaman sunareon saya dong dope na porsia tu begu adong dope na porsia jalan nama biar ninna tutor din namate ado mabay tugu ala rotu ni pinan na begu ni pungna jala olo mabain nasotolap
guguna holan alani akanipi bakka di partikyanon ido na taida sipata namaralo tu hapur siyaon nama baik tubuh olo ratusan juta ape akka mangurupi keluarga lao marsikola mangaleo bantuan sosial masay maol alay hola dido pajong jong tugu ni opuon bahkan memaksakan udang nasomoni alay nang tikina behita be porsea ima manukun begu ni namate si pasidingot na namay nuay kita asa ikol lam tarida ma ngolu ni hapor siyota asa totong lam tau hita di ngulu para siroham jala adong dupe sada nekon si paruklon ni huria di partikyanom si jamotonotta ima di acara molo adong para moding ni ato tua si bata paru kilo doon di baik keluarga ma acara ale olo gabi makatai idong adongan ni makatai na modingi sahira na dibigi sahira na dukun na modingi hatanay jala gabi mangido maap tu na modingi ido na taida sada namaralo tu pati ni di bata saya dong dupe nama betangan nama jalo pasu-pasu tu na moding ima na ni hagigion ni di bata dang boy na moding mga leon pasu-pasu dang boy hita manukut tubeku ni na moding ayak kahulaon hasipilibikud atong lao sumarhiti turpu jamita sa daryodo di hatato hita asa unang taleo pero hata tu akka ulaw kahulumoni manang ulaon okultisme na sa jujut tarokoni molo so olo hita gabi bias-bias di lupan ni Jahua sada suku-suku tu hita buasa sa ilao do pero hani jolma buasa sa ilao do pero hata tu akka praktek na okultisme sada jawaban na taida masa di si ima ketidakpuasan dalam hidup yang biasanya orang yang selalu mempraktekkan okultisme ima sada tujuan memperoleh keinginan besar manang nafsu besar ingin tetap hidup ingin cepat kaya ingin berkuasa ingin cepat segala-galanya gabi bui ma ima nakeng di praktek okultisme gabi bui ma masa na sa itaguari ima spiritisme ido sahit ni partikyano taida sahit spiritisme berhubungan dengan roh orang yang sudah mati bahkan taida rupani roh na spiritisme om sejuk taida memanggil roh biasanya dipakai ima diaka upacara pemanggilan roh manang arong dupe taida rupani namar jalangkung jalan na taida ima gabi bui rumasa na taguari nuayon di partikyano ima ilmu ramal manang ilmu tenung berusaha mengetahui nasib manusia di zaman yang akan datang heranal diramal ngulunang lao manukun tuakana malo ninna di nguluna nang juruhuna nang karejuna porsea dope tu horoskop manang astrologi manang ilmu bintang-bintang manukun rupani maka porsiai marnida telapak tangan diha porsiai dope telapak tangan molo dibering aka tanda-tanda jala bui don nuai na tayo di praktek okultisme ilmu sihir di praktek kano gurang dope halak na porsiya na lao tudukun lao majalo hagugun asa sakti ninna majalo ima tareng ni harimau ninna gurang dope na porsiya halak na mado ina tahan tikam
kersakti ninna rupani. Anak-anak perduku na gurang rupena dilaladi pertikyanon. Nagabi sakti. Bahkan na porsia ima mandi air kembang ninna rupani. Ido na taida. Nang di 5 Musa bidupitui ayat 25 na saya porsia itu jolma ilmu-ilmu sihir. Jala porsia itu kahagukuon di portibion. Bahkan adong do dapat rupani di okultisme di pertiko ima jimat. Lapatan ni jimat benda yang dianggap berkuasa, yang dapat menolak bala ninna, yang dapat menolak ima rupani mengurai udan, manang petir, menolak bala yang dalam benda jimat. Bahkan dituliskan didok may jimat kuno dan didok muse jimat mantra-mantra ninna di mantra-mantrai. Bahkan adong dupena para muse taida di pertikyanon. Gudak kala nama ngulakon okultisme ma pelet. Di pelet ninna pelaris ilmu kebal santet meragam dopena taida akka pangalao na okultisme di zamanon. Alani ma dia makadonga tabolok kom maidang marlapata ni. Jana ulau kasipilibi guom mai. Ulau ni nasomana dari batame. Hamak kadongan sada si hamulati honot tadong. Dinaung takas dilehod di bata. Anak na Jesus Kristus lako manaluhon kuwaso ni portibion, manaluho begugajang, manaluhon santet, manaluho guna-guna, manaluhon iblis akaroro jahat. Jala paluaw kita siyan sa luhuk naing nunga halak na mona kita. Jala tayong uma akaro nga dapola perlu hita mabiyar. Dapola perlu hita tahuton nunga di patuduk Yesus Kristus si dihau pinarsilagi. Hidup bayan na setakas. Hidup Apostol Paulus di bagasang ngulunan. Oleh kematian dan kebangkitan Kristus kita terpelihara di dalam kasih karunia. Dan kita adalah orang-orang yang lebih daripada pemenang oleh Dia yang telah mengasihi kita. Dan kita adalah pemenang karena kematian dan kebangkitan Kristus. Oleh karena itu tidak perlu kita takut menghadapi apapun. Karena Tuhan lebih tahu, seperti pengalaman Ayub menghadapi segala-galanya, menghadapi kuasa-kuasa kegelapan, tetapi dengan setia memenangkan semua perlawanan terhadap okultisme. Atau taingo mah songohatan di bata di Roma walu ayat 27. Alay adul do hamonangata di saluhunay hinorhon ni namak kahulongi hita. Di Roma 10 ayat 20 alay tibuma rosahan ni debata pardamay simbol situ toru ni Pak Munam. Didongani asini rohani tu atas Yesus Kristus maham. Atong tatadik kom may saluhuna. Tatalukom mahahulumoni. Taihuto mahatiuron ng roh di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Asa gabi anak hatiuro kita saluhuna. Jalanunga dapat kita hamonangan. Atong monang mahita maradok pun waso hagula puni tatiuk ma Jesus rodi saliling-niling na. Amen. Moliate madiho ale Tuhan debatan. Alanunga dilekko di hami Tuhan. Hamonangan marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus manaluhol waso hagula pun waso ni portibion. Ketoposor hanami ale Tuhan Yesus Kristus. Ido Tuhan sihatau nami, ido Tuhan sihatidakon nami. Dinau takas sami Tuhan gabi anakkom moliate madiho. Amen.